Sisamanngornermi marsip 19-ianni 2015 Sisimiut TV aallakaatitsilluni aallartippoq, isiginnaarluarisi. Ullumikkut sammissavagut Arctic Circle Race aqagu aallartittussaq aammalu isikkamik arsaalluni illup iluani pissartanngorniunneq futsal sapaatip akunnerata siuliani ingerlanneqartoq. Siullermilli Arctic Circle Race sammilaariartigu. Tallimanngornermi aqagu nalunaaqutaq qulinngorpat pisarnertut ukiumoortumik Arctic Circle Race ingerlanneqassaaq, ukioq mannalu tassa 19-issaat. Ullut arlalippaalussuit silagaqattaarluni issingaatsiareerlunilu ullut kingulliit sila allanngorpoq. Tamannalu Arctic Circle Race-ip piareersarneqarneranut qanoq sunniuteqarsimanersoq Arctic Circle Race-ip siulittaasuanut Jens Claus Lennertsimut Kasimmut apeqqutigaara. Soorlu aallartarfik eqqarsaatigalugu erfalasulersorniarnera taavalu sponsorit tapersersuisut, ilisarnaataat taakkua tassa kinguartissimavarput, assarnerluni periarmat. Taava nunat timaani soorunami sioqqutsilluta aamma campiliortussaagatta campiliorsimavugut, kisianni tassa assarningaatsiarnerani ajoraluartumik unnuaq tassa campi aserorsimavoq taama oqarluaannarani. Tupersuit marluk ajoquserput, taavalu toqqit mikinerusut aamma arlallit ajoquserput, ilai allaasissorlutik tinngullutik. Tassa anori sakkortungaatsiarami. Inuttaqaraluarpugut tassa annaanniaraluarpaat, kisianni allatut ajornartumik tassa qatsorsiilaarlugu unnuaq tamaat annaanniarsarivaat. Taava tassa nalilikanneraluarami allatut ajornartumik angumerineqarsinnaassanngitsoq immaqa aqagu aallartinnissaanut. Kisianni periarfissamik misissuilluariaratta nunat timaanukaqqeriaramik 24 tiimit ilai sinnerlugit tassa sulereerlutik. Aallarteqqikkami pigami, pigami ullaaq tupersuit annaanneqarsinnaasut iluatsillugit napparput. Taava ullup sinnera tassa ulapputigissavaat aqagu ullaamut. Ima atulinnginnera neriuppugut naammassissagaa, imaassinnaavoq campi mikinerulaartoq. Ajoquteqanngitsumik inissereersimassangatippisigit aallartippata? Tassa neriuttorujussuuvoq, soorunami una pingaarnerpaavoq arpaqataasut pitsaasumik atugassaqarnissaat, naak immaqa nerisarfik mikinerulaartoq, massagevik mikinerulaartoq, nakorsiartarfik annikinnerulaarsoq, tamakkua naammagisariaqassavaat. Ilaatigut aamma imaassinnaavoq piumassutsiminnik ikiuuttut unnuisartussaagaluit ilai illoqarfimmut assartortarigut, taavalu ullaaralaakkut aamma ilummukaattarlugit. Ukioq manna peqataasussat qanoq amerlatigippat, nuna qassit? Nunat assigiinngitsut 11 peqataassapput, taavalu arpaqataasut katillugit 145. 100 kilometertussat 45, taava 160 kilometertussat 100-juullutik. Tamarmik tikeraarsimalerpat? Ilai suli tikinngillat, ippassaq tikittussaagaluit soorlu Kujataani aamma tikinngitsoorput sila ajornera pissutigalugu. Taava unnugu tikinniartussaapput, neriuppugut tassa anngutissasut. Ikiuuttoqarniarnikkut qanoq inissisimajusi ukioq manna, pisarnertut ikiuukkumasoqarluarpa? Qujanartumik ikiuukkumasoqarluarpoq. Kisianni tassa maluginiarparput assut amerliartuinnaavittoq ikiuukkusuttut, taamaammat suli utaqqisorpassuupput. Tassa maannamut ikiuuttut, piumassutsiminnik ikiuuttut sulilluartorujussuupput. Aammalu nalunngilara angummanniarlutik ilungersuasorpassuusut. Ukioq manna tammaarsimaarfik tassa Alanngorsuarmiissasoq paasivarput, soormitaava una massakkut taama qanitsigitinniartoq illoqarfimmut? Tassa aamma suna tamarmi akitsoriartorami assartuineq, illiniliortitsinerit oqimaatsunik assartuineq aamma akisusarnermik. Taamaammat misissuilluarnikkut tassa ukioq manna taamatut aalajangerallarsimavugut tappannut misilinniarlugu. Tassa ulluni kingullerni sammisassaqartitsivugut aamma soorlu arpagiaq tikereersimasoq nunani allaneernerusoq aamma ilanngullugu ilassinneqatigiinneq saqqummiivigalugit, tapersersuisut saqqummiivigalugit unnussiuaqatigalugit siunissaq ilaatigut aamma eqqartorlugu, pissutsit eqqartorlugit. Taava aamma unnummut pinngitsoorani arpaqataasut peqataaffigisassaat, arpaffissaq pillugu paasisitsiniaaneq sillimaniarnermut tunngasoq taavalu annanniutaasinnaasunut aamma agguaassiffigineqarlutik pineqassapput atortullu misissorlugit. Jens Claus Lennert, iluatsitsilluarisi qujanarlu piffissaqarfigilaarsinnaagatsigut. Qujanaq ilissi. Isikkamik arsaalluni illup iluani nunatsinni pissartanngorniunneq futsalimik taaneqartartoq. Sapaatip akunnerata kingulliup ingerlanerani imaluunniit naanerani tallimanngornermiit sapaatip tungaanut Sisimiut Timersortarfianni ingerlanneqarpoq. Maannalu takulaassavagut normu 3-nngorniuttut, tassa bronzennanniuttut SAK Sisimiuneersoq aamma IT-79. Finale immaqa takutissimasinnaagaluarparput, Sisimiormiulli unnuk manna takutilaassavagut, taannalu killugaavoq. Oqaatigisinnaavarpulli finale Sisimiut TV-ata Facebookiani aamma takuneqarsinnaammat. Isiginnaarluarisi. IT-79 Nuumminngaanneersut aamma aaqqissuisoq timersoqatigiit SAK-minngaanneersut. Nummer 34, Morten Kaiser. Nummer 31, Isak Lyberth. Nummer 1, Ante Larsen. Nummer 2, Nikolaj Frederiksen. Nummer 3, Hans Karl Olsen. Nummer 6, Hey! Rolig, rolig, rolig. Kryds, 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 kryds. Taamaalillutalu aallakaatitsinerput tamaanga naasinnaanngorparput. Oqaatigeqqaalaarsinnaavarpulli aallakaatitakkagut Sisimiut TV-ata Facebookimi profiliani aamma takuneqarsinnaasarmata. Unnussiorluarniarisi.